Vande Mataram achieved Government of India, Government of Assam, program organized konlo. Vande Mataram ke kiso ka bangke bang Tim Chandra Chattopadhyay alang li ke inut Deputy Collector Murshidabad District in West Bengal alang li phan hala sohor claim ke dam ko ke sa hono ko penang anka kachene ka holo dolo hala sohor pen se alang li bat halo je nut nili nut officer alang pedet taxi alang li mane litimate sentiment je la sondong se litum adera bhandong se litum public as a whole kadoka be Indian ana citizen atum a clarion call asono kadu ban hang si itumta edeta phang chama thanang ko itumta sadhina phan itumta chedan nang sa kusela inur officer staff me alang complain bonlo ahut pena ahut ke alang li lahai meeting ke ne hota me alang li suti NPC jelif NPC lahai meeting along ki dun pensi ko som se litum sadhin ke long chi ma porathin pen sadhin ke long chi ma lang so hot ke lang bang ko la pen pini ke litum ning charom earning government of India la pen government of Assam in Assam alang litum la hai organize pen thought litum kando ka litum khanta bharatiya citizen ke do ana tum khanta litum phanje Vande Mataram kopima Vande Mataram lotangte piloma litum anutin Indian student tum stame charli nan khekne anse litum bharat litum India ke litum mane rengdok reng se latum thachma tha pase sarkar pen arrange bola pen pin kar biang long ta penang anam lit chetong lo nang dum lo la se ni charong phik lo la penang litum kan do kan charo par phik lo nang litum nang charap nan cheto runde son te pini la so program success se already ba nilihin natin on behalf of Karbianglong District Administration kado waiting kanta chorong la